Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt yazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Gerçekler ortaya çıkmadan önce hangi olaylar yaşanacak? Zuhal gerçek yüzünü Yaman'a gösterecek mi? Seher'in suçsuzluğu nasıl ortaya çıkacak? Nedim, Zuhal'i sevmesinden ötürü Yaman'a ihanet edecek mi? Seher ve Yaman'ın çocukları olacak mı? Kiraz ve Ali ne zaman düğün yapacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'i suçlamaktan vazgeçmeyecek. Çünkü Yaman hala Seher'in Yaman'ın parasını çalacağını düşünmekte. Yaman, Seher'in de annesine benzediğini düşünmekte. Bu yüzden Yaman ve Seher bir süreliğine daha bir araya gelemeyecek. Seher ise gerçeklerin peşine düşecek. Seher ilk başta Yaman'ın yanına gidip neden kendisine bu kadar kötü davrandığını soracak. Ama Yaman ona sebebini söylemek istemeyecek. Çünkü Yaman önceki bölümde İkbal ile aralarında diyalog geçmişti. Yaman o konuşmasında İkbal'e kimseye bu olaylardan bahsetmeyeceksin demişti. Bu yüzden Seher Yaman'ın neden kendisine kızdığını bir süre daha anlayamayacak. Ayrıca Yaman dosyaları Nedim'e vermişti ve gerçekleri araştırmasını ondan istemişti. Nedim önümüzdeki bölümlerde gerçeklerin peşine düşecek. Nedim gerçekleri araştırmaya başladıkça Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Nedim bu işin içinde Zuhal'in olduğunu anlayınca büyük bir şok geçirecek. Ardından Nedim çok büyük bir ikilemin içine girecek. Nedim Yaman'a Zuhal'in gerçek yüzünü anlatırsa onu konaktan kovacağını düşünecek. Bu yüzden Nedim gerçekleri Yaman'a şimdilik anlatmayacak. Çünkü Nedim Zuhal'i seviyor. Bundan dolayı Yaman Seher'in suçsuz olduğunu anlayamayacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Nedim dosyadaki belgelerin gerçek olduğunu söylerse her şey değişecek. Çünkü Yaman'ın Seher'e olan kini bir kat daha artacak. Yaman bunun üzerine Seher'e cehennem azabı yaşatacak. Seher ise bu olanlara bir anlam veremeyecek. Ayrıca Yaman Seher'den boşanmayı düşünecek ve hemen Seher'e boşanma davası açacak. Ama sonradan bu kararından vazgeçecek. Hatırlarsanız Yaman önceki bölümde yine bir konuşma yapmıştı. Yaman o konuşmasında Yusuf'un velayeti hala Seher'de demişti. Hatta Yusuf'u alana kadar bu oyunu devam ettireceğini belirtmişti. Yani Yaman Yusuf'u Seher'den geri alana kadar ondan boşanmayacak. Bu süre içerisinde Seher'in suçsuzluğu ortaya çıkmazsa onun sonu olacak. Çünkü Yaman Yusuf'u alır almaz ona boşanma davası açacak. Seher Yaman'ın kendisinden boşanacağını duyunca şok geçirecek. Seher ilk başta Yaman'ın kendisine bunları yaptığına inanamayacak. Ama sonradan Seher Yaman'ın kendisine ihanet ettiğini düşünecek. Hatta Seher Yaman'ın Yusuf için kendisini kandırdığını sanacak. Bunun sonucunda da Seher Yaman'dan ayrılma kararı alacak. Yaman ise sahte kanıtları Seher'e gösterip onu konaktan kovacak. Seher de Yusuf kendisiyle götürmeye çalışacak. Ama Yaman buna asla izin vermeyecek. Yaman bir daha Seher'in Yusuf'u görmesine müsaade etmeyecek. Seher ise çaresizce Nadire annenin yanına gidecek. Nadire anne Seher'e neler olduğunu soracak. Seher ise ona olanları anlatacak. Seher ardından Yusuf'u geri almak için yeniden sosyal hizmetlere başvuruda bulunacak. Sosyal hizmetlerde hemen işlemleri başlatacak. Önümüzdeki bölümlerde İbrahim'in gerçeklerin peşine düşecek. İbrahim her araştırmasında Seher'in suçsuz olduğunu görecek. Bunun üzerine İbrahim Zuhal'in banka kartından para çektiğini bulacak. Ali ise bulduğu deliller ile soruşturmayı tekrardan başlatacak. İkbal ve Zuhal ise Seher'in konaktan gitmesiyle çok mutlu olacak. İlk başlarda İkbal artık her şeyin yoluna girdiğini düşünecek. Zuhal ise her gün Yaman'a daha çok yakınlaşmaya çalışacak. Zuhal, Yaman'la evlenirse Kırımlı mirasının kendisinin olacağını sanacak. Ama Yaman, Seher'in acısından asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Yaman olur da Zuhal'e bir şans verirse bu onun en büyük hatası olacak. Çünkü Yaman, Seher'i cezalandırmak için Zuhal'le birlikte olabilir. Seher de Yaman'ın kendisini aldattığını görünce kahrolacak. Yaman ise intikamını böylece Seher'den almış olacak. Seher de aldatılması üzerine Yaman'a bir daha asla dönmeyecek. İkbal ve Zuhal ise hiçbir tehlike kalmadığı için iyice rahatlayacak. Ama onları da bu yolda çok büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzünü ise dizimize yeni gelen kişi çıkaracak. Bu kişi konağın yeni bahçıvanı olacak. Çünkü önceki bölümde Cenger ve Adalet Hanım birlikte yemek yiyordu. Tam o sırada Adalet Hanım Cenger'e neden düşünceli olduğunu sormuştu. Cenger ise yeni bir bahçıvan bulamadığı için yorgunum demişti. Adalet Hanım da bir tanıdığını ona önermişti. Yalnız bu kişinin duyduğunu ama konuşamadığını belirtmişti. Cenger de onu iş görüşmesine kabul etmişti. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümde bu kişi konağın yeni çalışanı olacak. Bu yeni bahçıvan konakta tüm olup bitenlere şahit olacak. Hatta İkbal ve Zuhal'in gerçek yüzünü bu kişi ortaya çıkaracak. Tabi bunun olması biraz
biraz zaman alabilir. Çünkü bu yeni çalışanın dili olmadığı için konuşamayacak. Ama İkbal ve Zuhal'in tüm kötülüklerine şahit olacak. Ardından bu kişi Cenger'e tüm olup biteni alıp kağıda yazacak. Cenger ise gerçekleri öğrenince şok olacak. Sonradan Cenger tüm gerçekleri Yaman'a anlatacak. Yaman ilk başlarda Seher'in suçsuzluğuna inanamayacak. Ama sonradan Nedim vicdan azabı çekip gerçekleri Yaman'a anlatacak. Ali de Yaman'a gidip Seher'in suçsuz olduğunu belirtecek. Bunun üzerine Ali Zuhal'i tutuklayacak. Zuhal tutuklandığı için İkbal çok panikleyecek. Ardından İkbal Seher'i aramaya başlayacak. Çünkü Seher'i bulup Zuhal'e karşı olan davasından vazgeçmesini isteyecek. Hatta İkbal Yaman'dan önce Seher'i bulacak. Seher de İkbal'i azarlayacak ama sonradan Seher İkbal'e güvendiği için davasından vazgeçecek. Zuhal ise yeniden kurtulacak. Yaman da Seher'i konaktan kovaladığı için çok pişman olacak. Yaman hemen Seher'den özür dilemeye çalışacak. Seher onu ilk zamanlar affetmeyecek. Çünkü Seher'in kadınlık gururu kırıldığı için onu affetmesi zorlaşacak. Hatta Seher bir daha ona dönmeyeceğine dair yemin edecek. Seher Yaman'a çok öfkelenmiş olsa da onu affetmek zorunda kalacak. Yusuf ve Nadire annenin baskılarıyla Seher yeniden Yaman'ı affedecek. Yaman Seher'in kendisini affetmesiyle çok mutlu olacak. Bundan sonra Yaman bir daha Seher'i üzmeyeceğine dair söz verecek. Yaman ardından Zuhal ve İkbal'i cezalandırmaya gidecek. İkbal ise Yaman'ın bu öfkesi karşısında Zuhal'i suçlayacak. Zuhal de tüm suçlamaları kabul etmek zorunda kalacak. Yaman da Ziya için İkbal'in suçsuzluğuna inanacak. Çünkü İkbal tüm kötülüklerini Zuhal üzerinden yaptı ve kendisini hiçbir zaman tehlikeye atmadı. Bu yüzden onun gerçek yüzü ortaya çıkmayacak. Zuhal ise konaktan kovularak yalnızlığa mahkum edilecek. Zuhal'in konaktan kovulması İkbal'i çok öfkelendirecek. İkbal Zuhal'in konaktan kovulmasıyla daha kötü planlar yapmaya başlayacak. Hatta İkbal önce Seher'in yanına gidip ondan af dileyecek. Çünkü Seher Zuhal affederse onu konağa döneceğini düşünecek. Seher bu olay karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Ama İkbal'in acınası hali yeniden Seher'i harekete geçirecek. Seher yeniden Yaman'ın yanına gidip Zuhal'i affetmesini isteyecek. Yaman Seher asla Zuhal'i affetmeyeceğini belirtecek. Çünkü onun kendisine ve ailesine zarar verdiğini belirtecek. Seher Yaman'ın bu konuşması üzerine sessiz kalacak. İkbal yeniden Selim'i arayıp ondan yardım isteyecek. İkbal konaktan Yaman ve Seher'e saldıracak. Zuhal dışarıdan tüm hamlelerine devam edecek. Seher'in Zuhal'i hapse göndermemesi onun son alacak. Çünkü İkbal ve Zuhal onların kavuşmalarına müsaade etmeyecek. Selim davası yakında tamamen kapanacak. Selim, Seher ile Yaman'ın barıştığını görünce sinir krizleri geçirecek. Selim'in bu öfkesi onun son alacak. Ayrıca Selim bu zaman içerisinde Seher'i kaçırmaya çalışacak. Eğer Seher'i kaçırırsa sonsuza dek kendisinin olacağını düşünecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman baba olmaktan umudunu kesecek. Tam o sırada büyük bir mucize gerçekleşecek. Seher'de baş dönmeleri ve mide bulantıları olacak. Hatta Seher her gün kendisini halsiz hissedecek. Yaman Seher'i hastaneye götürmek isteyecek. Seher hastaneye gitmeyi kabul etmeyecek. Sonradan Seher Yaman'ın kolları arasında bayılacak. Yaman da Seher için hemen bir doktor bulacak. Doktorun Seher'i muayene etmesiyle çok büyük bir sürpriz yaşanacak. Çünkü Seher'in hamile olduğu ortaya çıkacak. Yaman bu haberi duyunca çok mutlu olacak. Yusuf ise kendisine kardeş geleceği için çok sevinecek. Ama İkbal bu duruma hiç sevinmeyecek. İkbal Kırımlı mirasını istediği için Seher ve bebeğine zarar vermeye çalışacak. Tabi İkbal'in bu planı onun sonunu getirecek. İkbal Seher'in düşük yapması için elinden geleni yapacak. Zuhal ilk başlarda Seher'e zehirli yemek ve su ikram edecek. Seher her zaman olduğu gibi onun boynundan son anda kurtulacak. İkbal artık bu olanlara dayanamayacak. İkbal Seher'in ablasını öldürdüğü gibi onu da öldürmeye çalışacak. Ama sonunda Ziya İkbal'in kötülüklerine dayanamayacak. Ziya Yaman'a gerçekleri söyleyecek. Yaman gerçekleri öğrendiğinde çok öfkelenecek. İkbal bu olanlardan haberinin olmadığını Yaman'a söyleyecek. Hatta İkbal Ziya'nın hastalığını bahane edecek. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü gördüğü için ona asla güvenmeyecek. Bunun sonucunda Yaman İkbal'i hapse gönderecek. Böylece sonunda İkbal cezasını çekecek. Peki sizce Zuhal ve İkbal'in kurduğu planları kim bozacak? Cenger mi yoksa Nedim mi? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.